Oh, disemprotnya ya. Udah. Waktu disemprot dia belalainya nih. Kasih makan, kasih Kacangnya makan. mana kacang? Ini kacangnya. Diam dulu. Nah, itu Oh, gede banget. nyampe enggak? Nyampe. Ini nggak nyampe. Bisa nyampe tuh. Bangun dia. Bangun. Gede banget ya. Bangun. Sudah selesai aku mandinya. Selesai ya. Aku sudah selesai mandi pakai baju katanya. Emang Gibran mau pakai baju? Aku aja Ntar udah. dulu, dia belum lihat. Tuh.